Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mutay. Bugün sizlerle GTA 5'te renk değiştiren araba nasıl yapacağız onu göreceğiz arkadaşlar. Mod falan değil bu. Benim yarışlarda gördüğünüz klasik arabam karanlıkta mor oluyor, ışıkta mavi oluyor, güneşte krom oluyor falan filan. O tarz araba nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Eğer daha fazla GTA 5 videosu istiyorsanız mutlaka aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer hala abone olmamışsanız abone olmayı unutmayın. Sosyal medya hesaplarını takip edebilirsiniz. Bu arada bunu yapmak için öncelikle tek yapmanız gereken Social Club sitesine giriyorsunuz. Yani Rockstar GTA 5'in Social Club sitesine giriyorsunuz. Orada kendinize bir krim açıyorsunuz. O kadar. Yapmanız gereken tek şey bu arkadaşlar. Ondan sonra kendinize istediğiniz arabayı alıyorsunuz. İstediğiniz her arabada çalışır. Ben yine T20'yi aldım. Çünkü kendi T20'im böyle. Yine T20'imle yapayım dedim madem. Farklı bir T20 aldım. 2.2 milyon girdi. Oh yes. Şimdi yapmanız gereken o kadar basit ki anlatamam yani gerçekten. Şunların hepsini geçiyorsunuz, tamam mı? Bunları istediğiniz gibi yapın işte. Mesela atıyorum, bunu mu alacaksınız? Alın bunu. Arabanızı modifiye edin işte. Anında böyle. Abi bir dakika, bir şey daha varmış. Ya bunu alalım. Tamam bak, böyle al arabanı modifiye et, tamam mı? Al böyle arabanı modifiye et. İstediğin gibi yap. Ondan sonra tek yapman gereken ahanda bu. Bak. Primary color. Chrome. Chrome'a geliyorsunuz. 50 tane yarış kazanmış olmanız gerekiyor. Çok kolay yani bu GTA oynayan biri için. 50 tane yarış kazanacaksınız alt üstü. O beceremiyorsanız arkadaşınızla kazanın. Arkadaşınızla beraber girin. O size bilerek kaybetsin. Evet. 50 tane yarış kazandıktan sonra bu Chrome boyamız açılıyor arkadaşlar. Bu Chrome boya normalde pek hoş gözükmüyor açıkçası. Çünkü çok fazla kullanıldı GTA ilk çıktığında ve sıkıyor artık insanı bir yerden sonra. Böyle alıyorsunuz bu Chrome'u. Şu anda normal krom yani. Size ayna gibi arabayı yansıtıyor. Ama bunun üstüne eğer bir kriv kalır. Yani açtığınız krivin rengini değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Onu da edit krivden yapıyorsunuz. Krive geliyorsunuz, edit krivi yapıyorsunuz. Orada rengini istediğiniz renk seçebiliyorsunuz. Ben size aşağıda açıklamada ve videonun ekranında bazı renkler vereceğim. Ve size bazı renkleri göstereceğim. O renk kodlarını girerek aynısını yapabilirsiniz arabaların. Veya kendi renk kodlarınızı kendiniz yaparak farklı farklı şeyler yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi benim seçtiğim ilk renklerden biri da bu pembe. Bu pembeyi böyle bakın, gördünüz mü? Burada bile renk değiştiriyor arkadaşlar, gördünüz mü? Bakın bu kadar basit işte. Şu farklı renk yani, anladınız mı? Mesela gidip arabanızı alıp turuncuya boyayacağınızda ya da direkt pembeye boyayacağınızda alın bu şekilde boyayın. Farklı olmuş olur arabanız. Bakın yandan bakıyorsun pembe, üstten bakıyorsun krom. Oradan buradan bakıyorsun farklı farklı renkler. Normalde nasıl gözüküyor peki arkadaşlar? Şimdi kromu nasıl kaldıracağız, bir saniye. Klasik kapma bunu diyelim. Normalde ahanda bu şekilde gözüküyor. Peki fark ettiğiniz gibi arkadaşlar renk baya parlak. İşe yaraması için de rengin böyle olması gerekiyor zaten. İnanılmaz parlak olması gerekiyor. Hani resmen karanlıkta parlayacak kadar parlak olması gerekiyor ki renklerin renk değişimi gerçekleşebilsin. Yani o yüzden o renkleri cırtlak cırtlak seçmeniz gerekiyor. Evet, doğru kelime buysa, cırtlak renk seçmeniz gerekiyor. Gördüğünüz gibi pes pembe bir pembe. Şimdi kromu alalım. Kriv'den pembeyi yapıştır. Tek yapmamız gereken buydu arkadaşlar. Şimdi buradan çıkabiliriz. Ve rengi inceleyebiliriz. Gördüğünüz gibi pembe çıkıyor. Bakın karanlıkta pembe. Şu anda krom oldu. Her tarafta renk değiştiriyor böyle. Güzel özelliği de bu. Bak şu anda krom. Bak şu ışığın altına geldik. Mükemmel bir renk oldu şu ışığın altında. Bak mor değil. Nasıl bir renk? Vallahi çok süper bir renk oldu yalnız şu anda şu ışığın altında. Böyle durmadan değiştirecek arkadaşlar. Her yerde farklı bir tonu oluyor. Nasıl bir renk lan bu? Gerçekten ismini bulan. Bordomsu da değil. Pembemsi bir şey işte bak. Bak buradaki ışığa gelelim, yine aynı renk aslında. Şurada şey tünel var, belki burası değiştirir. Keşke gün ışığı da yakalayabilsek. Aa bak burada da farklı oldu yine bak. Demin kromdu araba, farkındaysınız arkadaşlar. Bu araba bildiğiniz krom renkli şu anda. Ama her tarafta renk değiştiriyor işte gördüğünüz gibi. Aa bak karanlıkta bu renk. Ondan sonra buraya geldin yine krom oldu bak. İşte arabanın bu rengin güzel yanı da bu. Her tarafta değişiyor bak. Bak şimdi işte bu. Budur yani bu. Şimdi size farklı birkaç renk daha göstereceğim arkadaşlar. Onlara da bir bakalım. Bu bayağı güzel. Arkadaşlar şimdi size başka bir renk göstereceğim. Bu da yeşil tarzında, böyle açık yeşil. Bunu ben test etmedim açıkçası. Şimdi ben de sizinle beraber göreceğim. Evet, normalde gördüğünüz şekli bu şekilde arkadaşlar. Çok hoş bir yeşil lan. Bayağı hoşuma gitti. Vallahi çok güzel gözüküyor. Şu şekilde bile kullanabilirsiniz. Çünkü oyunda bu tarz renkler yok yani. Oyunda olmayan şeyleri yapmaya çalışın. Daha çok ilgi çekici oluyor bak. Şimdi dur. Bu böyle kalsın. Bir saniye. Krom. Getir kromu. Ve kriv. Aynen. Burada nasıl gözüküyor? Güzel gözüküyor bak. Burası sanki şey gibi oldu. Nasıl desem, sarı yeşil arası bir şey gibi oldu. Şimdi bir de ışıkta oynayalım bakalım.
nasıl gözükecek. Bundan sonra bir renk daha göstereceğim. Gerisini siz kendiniz keşfedersiniz arkadaşlar. Bu gösterdiğimin arasında içinde beğendikleriniz olursa da aşağıya koyacağım zaten. Oradan da bulabilirsiniz. Ve kendiniz yapabilirsiniz. Ve güneşte koyu yeşilimsi bir renk alıyor bak. Bak arkadan koyu yeşil oluyor. Açıya göre değişiyor. Karanlıkta krom yine tabii ki. Şu tarafta tünel var. Bildiğiniz gibi tünele git. Ne oluyor lan? Devrildi bu kendi kendine. Şuradaki tünele doğru gidelim be. Oo, bak bak bak. Nasıl bir şey olacak? Oo, işte bu. İşte bu. Aa, bu renk. Bak bu renk. Efsane. Bak. İşte renk değiştirdi dediğin şey bu arkadaşlar bak. Mouse kıpırdayınca bile renk tonu değişiyor bak. Görüyor musunuz? Mouse kıpırdat öyle bile renk tonu değişiyor. Çok güzel ya. Baksana burada koyu yeşil oldu. İşte bunu istediğiniz gibi kendiniz renklerinizle oynayarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Bin bir türlü şey çıkar böyle. Yeter ki renk açık renk olsun, böyle cırtlak olsun. Çok güzel oldu lan bence. Vallahi benim hoşuma gitti. Bayağı şekil oldu yani bak. Her taraftan farklı yeşil oluyor. Açık yeşili çok güzel. Açık yeşili yakalayınca çok güzel oluyor açık yeşili. Bak baba bak. Kenara bak. Oye bak bak, gölgeye göre bile değişiyor bak. Görüyor musunuz? Gölgenin olduğu yerler krom, gölgenin olmadığı yerler yeşil. İşte bu yüzden renk değiştiren arabalar. Karanlıkta yine krom. Evet arkadaşlar, bu da son rengimi size göstereceğim. Bu şekilde gözüküyor güneş ışığında, krom gözüküyor. Normalde mavimsi ve morumsu tarzda, benim şu anda kullandığım kendi arabamdaki renkle baya baya benzer arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güneş açığında çok falan belli olmuyor. Benimki de böyle. Yanlardan falan bakınca böyle morlaşıyor hafiften. Bakın belli oluyor hafiften. Hafif morlaşıyor, mavileşiyor. Karanlığa girince yine birazcık morlaşıyor, mavileşiyor. O da çok belli olmuyor yine. Ama tam karanlığa girince tam bir mavi rengini alıyor arkadaşlar. Onu da göstereyim hemen. Şuradaki tünele girelim. Bakın yandan falan filan belli. Ama daha krom rengi bu şey. Hah, bakın gördüğünüz gibi burada mavimsi rengini alıyor, morumsu rengini alıyor. Ama güneş ışığında tam olarak renk değiştirmiyor çünkü bu koyu bir renk arkadaşlar. Aa, bakın gördüğünüz gibi tam şu anda aldı rengini işte. Tam şu anda aldı rengini. Daha koyu bir renk çünkü bunu açarak siz renkle oynayabileceksiniz. Orada clip color'ın rengini değiştirirken fark edersiniz zaten. Orada renkle oynamak için bir ton seçeneğiniz var. Binlerce renk var arkadaşlar. İstediğiniz gibi oynarsınız renkle. İstediğiniz şekilde getirirsiniz artık. Bir de şöyle bir içeriye sokayım. Orada şey, kromsuz versiyonunu göstereyim rengin nasıl gözüktüğünü. Mavinin. Gel bakalım. Repair. Repair. Respray. Şöyle bir klasik yapalım. Tamam. Kriv rengi de anında bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Normalde krom eklemezseniz bu şekilde gözüküyor. Mavimsi, morumsu tarzda. Yani benim arabamın rengine yakın renkler arıyorsanız bu buralarda gezinmeniz gerekiyor. Bu tonlarda gezinmeniz gerekiyor. Bunun biraz daha açığı olması gerekiyor ki şey, güneşte tamamen renk değiştirsin. Hani şunu bile kullanabilirsiniz bakın. Çok ciddi söylüyorum. Krom eklemeden sırf bu rengi bile kullanabilirsiniz. Oyunda böyle bir renk görmediğinizden eminim yani. Çünkü oyunun kendi renkleri arasında böyle güzel renkler yok. Sadece klasik bildiğimiz maviler falan filan var. Efsane bir renk. Gördüğünüz gibi çarpmadık ha, şansa bak. Oye. Oo, yine çarpmadık ha. Vallahi sıyırıyoruz. Oo. Anan. Aa, yine çarpmadım. Abi şu an ballıyım. Anan be, bu sefer çarptım. Tamam, gitti. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bu video buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir, umarım eğlenmişsinizdir. Umarım öğrenmişsinizdir nasıl olduğunu. Rufus nerd, bana nerd dedi galiba, bilmiyorum. İşte böyle renkler yapabilirsiniz. Aşağıda kodlarını vereceğim. Size 3 tanesini gösterdim. Beğendiğiniz yapabilirsiniz. Kendi kafanıza göre bir yapabilirsiniz. Kendi rengarenk, renk değiştiren arabalarınızı yapabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda kadar görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. And his name is John Cena. Tabi zamanla kaçırma mutlaka bu güzel. Hepimizin 3. bölümündeyiz. Yanlış hatırlamıyorsam galiba 3'tü. Evet galiba 3'tü. Eğer daha fazla istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer hala abone olmasanız abone olmayı unutmayın. Şimdi bugün bana yaptığınız birkaç tane harita var. Onlarda oynayacağım. Bazısı eski, bazısı yeni. Yeni yapılan 3 tane var. Eğer doğru aradıysam ismi tabi. Bir tane de eski. Burada herkes düşman o zaman. Gel gel kanka. Gel yukarılara çık. Yukarılara çık. Enes ölme. Sakın ölme. Gel gel. Beni izle. Beni izle abi. Bana çık. Öldüm. Enes ölme de kendisi ölüyor. Abi kafama sıktı aman abi. Abi yok böyle bir şey. Öldük ya. Kanka kafasına sıktı lan. Enes ya, birbirimize yakın olmamız gerekiyor, anlamıyorsun. Lan sen niye ölüyorsun? Gerizekalı, kaçtın benden. Hadi ama
Hayır sen öldün ya, kafama sıktı benim karakter. Oğlum çünkü ben ölüm.